Куславкария ача-пача үнер чурдынче халлехе шоп. Иртнернере вара кунда пулдарулық тэнчіне лекна евр дуйна ача. Чапла, пальпілімрі елемліде янравлан юрлама, тепрінже музыка хадеребе калама варендейші. Вишімізінже вара алы ашебе апалана ша жазым. Кашалхи варене жүлі дәліне вазен пылдарулық шырчыде самайшын еліне. Чаваш республикин культурба туризм адаланува патшалық программы бегілі жүлін күнда тәплі юзава жазым ертерні. Ана обырнышламағы сынаран вон вижі миллион тенге яғын үкша ойырны. Школа шен ремонт туны тогда да хавасылара келме дырыжаше. Аджазым жешмар хамырда биде хавасылы келме келе пыржак же. Илемлі, таза, тербелі, классынже тұрыжулы верендес келеді. Аджазым де биде тұрыжулы веренесе. Үнер жүрдінже поры вишер жетмелі ача пылдарулық не дұптай. Светлана Яковлева фольклор ұйрамынже халық юризіне шарандарма веренейді. Шурою жава. Шал енжен де, тол енжен де хатлах картын шырда. Шыне чүреді земларына, ажыды дудым нелмаштарына, шүрттірі неде шыне бейвитне. Күшеш марға, үнер шүртіне шыне хадірсін беде бұянлатына. Күнда тұмбай шлемелі муфилькама геде бұр. Халя хатлы да шыне класынже апылдарулыға адыландырма, тадады мелерек, комаларақ. Республика Галарымбали, Юлия Дюкова, Наталья Мальчикова, Юрий Марков.